Baik, kita mulakan surah Luqman. Surah Luqman mulai daripada ayat 18. Ya, kita boleh mula. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Ya bunayya, la wala tusaghir bukan ayat 17 18 ya. Wala tusaghir, dan jangan engkau palingkan, khaddaka, akan pipi engkau. Yang baru masuk ayat 18. Saya ulang, wala tusair, dan jangan engkau palingkan, khaddaka, akan pipi engkau, linnas, kepada manusia. Wala tamshi, dan jangan engkau berjalan. Fil ardi, di bumi. Maroha, keadaan sombong. Innallaha, sesungguhnya Allah, la yuhibbu, tidak ia suka, kulla, akan tiap-tiap, mukhtalin, yang menyombong, fakhur, lagi megah diri. Ayat yang ke-19, waqsid, dan sederhanakanlah oleh engkau. Dan sederhanakanlah oleh engkau fi masyika, pada perjalanan engkau. Waghdud, dan rendahkanlah oleh engkau min, daripada sautika, suara engkau. Inna, bahawasanya. Jadi nak menterjemah inna, tengok depan. Kalau tak ada lam, inna sesungguhnya. Tapi kalau ada lam, inna tu bahawasanya. Mana lam mana? La sautu tu, ada la sautu. Jadi inna tu terjemahkan bahawasanya. Bahawasanya ankara, seburuk-buruk. Al-aswat, suara-suara. La sautu, sungguh suara. Al-hamir, keledai. Baik, saya masuk mula ya. Ini adalah di antara nasihat-nasihat Luqman Al-Hakim, ya, dirakamkan dalam Al-Quran. Selain daripada nasihat suruh jangan sekutukan Allah, ya, dirikan solat, menyuruh yang ma'ruf, mencegah yang mungkar, bersabar atas musibah yang menimpa diri. Diterangkan lagi, wala tusair khaddaka linnas,
dan jangan engkau palingkan akan pipi engkau kepada manusia. Sebab memalingkan pipi kepada manusia ya, menyebabkan orang jadi benci, marah ya, dan berdendam. Sebab itu ia dinasihatkan anaknya supaya ia jangan palingkan pipimu kepada manusia. Wala tamshi fil ardi maraha, dan jangan kau berjalan di bumi keadaan sombong ya, atau bermegah-megah. Jadi dalam berjalan di bumi juga jangan berlagak ya. Kalau biasa kita berkenderaan ni ya, kalau orang yang panas baran ni, orang depan lambat sikit je dah dihamun ya. Kena horn ya, keluar kayu ya. Jadi macam-macam ya, kadang apa ni keluarlah isyarat-isyarat lucah dan sebagainya ya. Ini di tempat kita ni ya. Cerita tempat kita ni tak bolehlah salah sikit ya. Ya. Cubalah kadang kita ya, kata orang apa, orang Malaysia ni di tempat lain sabar, tapi kalau di jalan raya tak boleh sabar. Jalan raya tak boleh sabar ya. Jadi kadang perlu sabar juga. Kadang kita kena sangka baik, mungkin yang bawa tu orang tua ya, yang bawa tu kurang pandangan kurang jelas ya. Jadi kita kena sangka baiklah ya. Jadi jangan kita menyombong ya. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Sesungguhnya Allah tidak suka akan tiap-tiap penyombong lagi megah diri. Jadi ya, sifat keduanya ini tidak disukai Allah. Jadi kalau kita nak ya mendapat kesukaan Allah, artinya ya kita hindarkanlah sifat yang tak baik ini ya. Ini nasihat Luqman kepada anaknya. Lagi apa nasihatnya lagi? Waqsid fi masyika. Dan sederhanalah oleh engkau pada perjalanan engkau. Ya, maknanya ya, jangan melampau-lampau ya, kesederhanaan ya. Sebab kalau dicontohkan dengan Qarun ya, dia berjalan dikatakan bukan main sombong. Perjalanan Qarun. Jadi ya, jangan dimisalkan demikian. Ya, sederhanalah pada jalan engkau. Waqdud min sautika, dan rendahkanlah oleh engkau daripada suara engkau. Jadi salah satu sifat mulia ni jangan meninggi suara, menengking, suka meninggikan suara. Sebab hal-hal ini sebenarnya tidak menjadi kebencian dan menambahkan jauh menambahkan lagi jarak persaudaraan. Sebab diterangkan katanya inna ankarul aswati la sautul hamir, bahawasanya seburuk-buruk suara ni aswat ya, aswat ni jamak. Kalau satu yang depannya saut tu mufrad, aswat ni jamak. Jadi artinya dalam banyak suara, macam itulah bahasa dia, la sautul hamir. Dalam banyak suara yang paling buruk katanya ialah suara hamir, keldai. Kita tak ada keldai ya, tapi kalau dengar suara keldai tu macam tak sedap langsung suara dia. Ya kan, suara lembu sedap sikit, suara kambing pun masih sedap lagi. Tapi suara keldai ni ya, dia macam suara buruk ya, tak sedap suara dia. Jadi Allah yang Maha Pencipta. Jadi Allah tahu dalam banyak binatang ni ciptaannya, yang paling buruk sekali ialah suara hamir, suara keldai ya. Jadi artinya ya, itu dikatakan suruh merendahkan suara. Suara, meninggikan suara itu maknanya ya suara yang tidak baik, macam ya suara keldai. Orang tak suka suara keldai ni, tak sedap ya. Baik, kita sambung lagi ayat selanjutnya yang baru masuk ayat 20 ya. Alam, adakah tidak? Adakah tidak tarau,
kamu lihat. Annallaha, bahawasanya Allah, sakhara, telah menundukkan ia, lakum, bagi kamu, ma, akan apa yang, fis samawati, di langit-langit, wama, dan apa yang, fil ardi, dan bumi. Wa asbagha, dan telah menyempurnakan ia, alaikum, atas kamu, ni'amahu, akan nikmatnya, zahiratan, yang zahir, wa batinatan, dan yang batin. Wa minan nas, dan di antara manusia, man, ada orang yang, ini kalimah-kalimah yang selalu kita jumpa, min, man, min, ada man. Jadi terjemahan tak lari. Min tu jangan terjemah daripada, min tu terjemahkan di antara. Ya, man tu ada orang yang, macam tu. Ya. Wa min, dan di antara annas, manusia, man, ada orang yang, yujadil, ia membantah, fillah, tentang Allah, bi ghairi ilmin, dengan tanpa ilmu, wala, dan tidak, hudan, petunjuk, wala, dan tidak, kitabin munir, kitab yang menerangkan. Kita semula ayat yang ke-20. Alam tarau annallaha lakum, annallaha sakhara lakum. Adakah tidak kamu lihat bahawasanya Allah telah menundukkan ia bagi kamu, ma fis samawati, apa yang di langit-langit. Yang di langit-langit yang kita boleh pandang ialah matahari dan bulan, bintang. Ya, semuanya itu ya Allah telah tundukkan buat manusia. Kalau Allah mahu, Allah lepaskan matahari, bulan, dan bintang itu, lalu menghempaplah dunia ini. Tapi ya Allah telah menundukkan matahari sentiasa mengikut edarannya. Terus menerus, walaupun manusia di bumi ini tidak bertuhankan Allah. Matahari dan bulan, bintang, ya, dapat ditundukkan untuk manfaat manusia. Wa ma fil ardi, dan apa yang di bumi. Di bumi sudah tentu dapat kita lihat buah-buahan, ya, sungai-sungai, binatang-binatang yang melata. Semua Allah telah tundukkan buat, ya, insan yang ada di bumi. Wa asbagha alaikum ni'amahu, dan telah menyempurnakan ia ke atas kamu akan nikmatnya, zahiratan, yang zahir. Yang zahir ialah sebaik-baik rupa, ya, dan seni-seni segala anggota, ya, itu maknanya yang zahir yang kita nampak pada tubuh badan kita. Dan begitu juga wabatin, dan yang batin. Yang batin ini, ya, mengikut tafsirnya ialah yang ma'ruf, mana yang sendiri faham, itulah yang batin. Jadi manusia, ya, telah Allah
sempurnakan nikmatnya yang zahir dan yang batin. Wa minan nas, dan di antara manusia di sini pada asal turunnya kepada manusia Mekah masa itu, mayujadilu fillah, ada orang yang ia membantah tentang Allah bighairi ilmin, dengan tanpa ilmu, wala hudan, dan tidak petunjuk, wala kitab munir, dan tidak kitab yang menerangkan. Dia membantah Allah tapi ilmu tak ada. Ya. Yang kedua, tak ada pun petunjuk daripada Rasul, tak ada. Yang ketiga, tak ada pun kitab yang menerangkan atau kitab yang diturunkan buat mereka. Mereka hanya taklid kepada moyang-moyang mereka. Moyang-moyang mereka menyembah berhala, dia pun ikutlah menyembah berhala. Ya, dalilnya tak ada, Rasulnya tak ada, kitabnya tak ada yang menunjukkan boleh mereka lakukan demikian. Ya. Baik, itu sama lagi ayat yang selanjutnya, ayat 21. Wa iza, dan apabila qila, telah dikatakan ia, lahum, kepada mereka, ittabi'u, ikutlah olehmu, ma, akan apa yang anzala, telah menurunkan ia, Allahu, oleh Allah. Qalu, telah berkata mereka, bal, bahkan, nattabi'u, kami mengikut, ma, akan apa yang wajadna, telah kami dapati, alaihi, atasnya, aba'ana, akan bapa-bapa kami, awalau dan adakah jikalau, kana, adalah ia, asyaitan, syaitan, yad'uhum, ia menyeru akan mereka, ila, kepada azabis sa'ir, azab neraka sa'ir. Mereka yang membakar. Sama ayat 21. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, dan apabila telah dikatakan ia kepada mereka, ikutlah olehmu akan apa yang telah menurunkan ia oleh Allah. Yang jelas, yang benar ialah yang diturunkan oleh Allah, iaitu Al-Quran. Al-Quran itu adalah kitab samawi, kitab daripada langit. Bukan ciptaan Nabi kita, bukan. Nabi kita hanya Rasul menyampaikan kitab itu. Dan menerangkan atau mentafsirkan kitab itu. Yang menurunkan ialah Allah. Tapi bila mereka diajak kepada kitab Allah, apa kata mereka? Qalu, telah berkata mereka, bal nattabi'u ma wajadna alai aba'ana. Telah berkata mereka, bahkan kami mengikut akan apa yang telah kami dapati atasnya akan bapa-bapa kami. Jadi mereka ni istilahnya ialah taklid buta, kepada moyang-moyang mereka. Bila diajak kepada kebenaran, dia kata tak apa, kami ikut apa yang moyang-moyang kami buat, apa yang telah kami warisi, apa yang telah kami dapati daripada moyang-moyang kami. Dia punya pegangan dia macam tu. Namun nak nak merubah
Ya, mereka tak nak ubah. Diterangkan, awalau kana syaitanu yad'uhum ila azabis sa'ir. Dan adakah jikalau adalah syaitan, ia menyeru akan mereka kepada azab neraka sa'ir, mereka nak ikut juga. Jadi ini soalan. Artinya, kita berpegang kepada ayat ini begini. Kalau seandainya kita ni mewarisi acara-acara syirik yang dibuat oleh moyang-moyang kita dulu, benda itu syirik dan menyalahi syariat Allah atau kitab Allah, maka hendaklah kita tinggalkan dia. Jangan kita taklid kepada moyang-moyang kita. Ada setengah keluarga, dia tiap-tiap tahun bersemah. Keluarga ni tiap-tiap tahun bersemah. Sebab moyang-moyang dia kata, ini persemahan ni untuk keselamatan keluarga kita. Kalau kita tak buat semah, nanti keluarga kita akan mendapat bala. Jadi dia tiap-tiap tahun bersemah. Sembelih lembu. Ataupun kambing tu namanya bersemah. Bersemah ni artinya berkorban untuk selain Allah Ta'ala, untuk jin. Supaya keluarganya diganggu oleh jin. Jadi dia kena buat persemahan. Jadi kalau kita tergolong keluarga yang demikian, kita tinggalkan. Kita lawan. Yang benar daripada Allah. Jangan kita taklid. Itu acara-acara syirik. Jangan taklid. Tak boleh, kita boleh tinggalkan. Kita satu keluarga mesti buat. Jangan, pertahankan. Itu syirik. Persemahan tu korban untuk jin, bukan untuk nak dimakan. Untuk kenduri bukan. Tapi untuk jin. Dan begitu juga terkadang kita macam ada setengah keluarga tu. Ini peringkat dululah. Kalau beranak atau bersalin, maka uri tadi mesti ditanam bawah tangga. Biasa rumah ada tangga, rumah kampung ada tangga, bawah tangga. Kemudian di bawah tangga ni letak satu kurungan, macam satu kurungan. Uri tu ditanam dalam tu. Dan di atas tu ada bubuk putih, bubuk merah, dan malam ada pelita. Supaya anak tu terang hatinya. Letak pelita. Kalau dah tahu, kalau seandainya kita sebagai pewarisnya, tak payahlah laksanakan itu. Kadang setengahnya mereka tanam uri ini dikapankan macam orang mati. Itu pun tidak ada perintah dalam syariat. Uri itu hanya satu lebihan daripada benda daging terbuang. Jadi kita tanam dia asal tak dimakan oleh binatang. Asal tidak dimakan oleh binatang, kita tanam. Tak ada acara-acara apa-apa. Tak ada kaitan, tak ada acara apa-apa. Kita ni terikut-ikut. Dengan moyang-moyang kita. Sebenarnya tak ada dalam Islam, tak ada acara-acara itu. Tanyalah orang-orang yang mahir dalam agama. Sebenarnya tidak ada acara. Acara mengapankan, duduk kena pakai telekung. Kalau perempuan duduk pakai telekung. Macam-macam saya tengok acara tu. Tak ada. Kalau bangsa-bangsa lain, uri itu diambil buat produk lagi. Tak ditanam pun. Jadi proses buat produk. Untuk kecantikan. Jadi kita bukan jenis demikian. Kita tanam saja. Asal tidak dimakan oleh binatang. Kita tanam itu. Itu maksudnya. Baik, kita sambung lagi ayat yang selanjutnya. Waman yuslim, dan barang siapa. Yuslim, ia menyerahkan. Wajahahu, akan wajahnya. Wajah ni lebih kepada maksud diri. Jadi tak boleh dalam bracket dirinya. Ilallah, kepada Allah. Wahuwa, walhal ia. Muhsinun, yang berbuat baik.
Faqad, maka sesungguhnya, istamsaka, telah berpegang teguh ia. Telah berpegang teguh ia bil urwati, dengan tali al-wusqa, yang kukuh. Wa ilallah, dan kepada Allah, akibatu, kesudahan, al-umur, segala urusan. Ayat 23, waman, dan barang siapa. Bezakan ya, atas dengan bawah. Ayat atas man tu barang siapa, tapi fi'il mudhari' depannya, sebab itu mati, yuslim. Waman yuslim. Yang bawah ni waman kafara. Kafara ni fi'il madi, jadi tak ada mati lah, sebab dia fi'il madi. Ya, yang atas tadi fi'il mudhari'. Jadi waman kafara, dan barang siapa telah kafir ia. Jadi dia ada jawab. Kalau barang siapa tu mana ada jawab. Fala yahzunka, fa tu jadi jawab. Maka jangan ia menduka citakan akan engkau. Maka jangan ia menduka citakan akan engkau. Kufruhu, oleh kekufurannya. Ilaina, kepada kami. Marji'uhum, tempat kembali mereka. Fanunabbi'uhum, maka kami khabarkan kepada mereka. Maka kami khabarkan kepada mereka. Bima, dengan apa yang amilu, telah mengerjakan mereka. Innallaha, sesungguhnya Allah, alimun, amat mengetahui, bizati, dengan yang empunya, as-sudur, dada-dada. Ayat yang ke-24, numati'uhum, kami beri kesenangan akan mereka. Kami beri kesenangan akan mereka, qalilan, sedikit. Suma, kemudian, natarruhum, kami paksa akan mereka. Kami paksa akan mereka ila, kepada, azabin, azab, holis, yang keras. Baik ya, saya mak semula daripada ayat 22. Wa may yuslim wajahu ilallah, dan barang siapa ia menyerahkan akan wajahnya, yakni dirinya, kepada Allah. Kita ni bila masuk Islam, artinya kita sudah menyerahkan diri kita. Islam tu ayat penyerahan. Jadi bila kita sudah masuk Islam, kita dikatakan sebagai aslam tu. Contohnya, aku sudah masuk Islam. Aslam tu artinya aku sudah menyerahkan diri. Ya. Kepada siapa? Ilallah, kepada Allah.
Wa huwa muhsinun, walhal ia yang berbuat baik. Ya. Dia sudah menyerahkan diri kepada Allah dengan mentaati Allah dan dia berbuat baik. Baik sini boleh letak dalam bracket, yang dimasukkan mengikut tafsir ialah mengesakannya. Itu mana baik dalam Islamnya, dia dikatakan sebagai dia mengesakan Allah. Itu muhsinun di sini. Ya. Dia dah masuk Islam, kemudian ya dia mengesakan Allah. Itu baik pada akidahnya. Faqad istamsaka bil urwatil wusqa, maka sesungguhnya telah berpegang teguh ia dengan tali yang kukuh. Artinya dia sudah berpegang dengan tali yang benar-benar kukuh, tidak ada lan fisomalaha dalam surah Baqarah, tidak ada putus-putus baginya. Ya. Siapa yang sudah berpegang teguh, sudah apa? Sudah menyerahkan diri kepada Allah dan mengesakan Allah, artinya dia sudah berpegang teguh dengan satu tali yang kukuh. Wa ilallahi akibatul umur, dan kepada Allah kesudahan segala urusannya. Berbaliklah kepada Allah, ya, kembalinya kepada Allah juga. Artinya kalau kita bertauhid mengesakan Allah, artinya kita sudah ada pegangan kukuh yang tidak akan putus-putus, ya. Tapi sebaliknya, waman kafara fala yahzunka kufruhu, dan barang siapa telah kufur ia, maka jangan ia mendukacitakan akan engkau oleh kekufurannya. Allah nasihatkan kepada Nabi, wahai Muhammad, kalau mereka tidak mahu Islam, mereka kufur juga, maka janganlah mendukacitakan kekufurannya itu. Ya. Sebab itu bukan tanggungan Nabi. Nabi hanya menyampaikan, tugas Nabi menyampaikan. Tanggungan itu balik kepada Allah. Allah katakan, ilaina marji'uhum, kepada kami tempat kembali mereka, fanunabbi'uhum bima amilu, maka kami khabarkan akan mereka dengan apa yang telah mengerjakan mereka. Maknanya mereka akan kembali kepada Allah, dan itu adalah tanggungan Allah untuk menerangkan segala apa yang mereka sudah lakukan. Innallaha alimun bizatis sudur, sesungguhnya Allah amat mengetahui dengan yang empunya dada-dada. Jadi Allah mengetahui segala isi hati. Itu mana yang empunya dada-dada, maksudnya segala isi hati. Allah tahu. Ya. Numatti'uhum qalilan, kami beri kesenangan akan mereka sedikit. Mana di dunia, ya, bukan dia tak senang. Orang-orang yang kafir kepada Tuhan, banyak mereka senang, banyak mereka mewah, banyak mereka kaya. Ya. Tapi sebenarnya itu semuanya adalah qalilan, sebab dunia. Dunia ini setinggi mana pun dianggap sebagai qalil oleh Allah Ta'ala. Sedikit sangat. Ya, bila dibandingkan dengan akhirat. Jadi mereka yang memilih kekufuran, Allah bagi kesenangan juga, yaitu sedikit di dunia. Sedikit ini bukan dimaknanya dia miskin, ya, maknanya dia boleh mewah, hidup mewah, tapi semuanya itu adalah qalil sebelum sampai ajal. Summa nattaruhu ila azabin ghaliz, kemudian kami paksa akan mereka kepada azab yang keras, iaitu Allah akan paksa mereka untuk masuk ke dalam neraka Allah. Ya, bersenang-senanglah sedikit di dunia. Ya, Allah akan paksa mereka bila mati saja, makna itulah penutup tirai kesenangannya. Ya, itulah jalan untuk menuju kepada azab bin ghalis, azab yang keras. Nauzubillah. Ya. Jadi Allah memperingatkan kepada Nabi supaya jangan berduka cita. Sebab apa? Ya, kadang ya Nabi juga ada sifat sedih, ya, sifat merajuk pun ada. Ya. Contoh Nabi Yunus, merajuk sebab kaumnya tak nak, ya, mendengar dakwah dia, atau tidak mau menerima dakwah dia. Dia merajuk. Ya. Tapi Allah bagi ujian kat dia, dimakan di ikan. Ya, itu Nabi Yunus. Ya. Jadi ya, artinya ya, Nabi SAW ya, diberikan ya, banyak cerita-cerita atau kisah-kisah Nabi-Nabi yang terdahulu untuk memperkokohkan jiwanya.
atau menguatkan jiwanya. Ya, sebab itu jiwa Nabi ia kental, bukan Nabi tak ada sifat kemanusiaan, sedih, merajuk, menangis ada, ya. Tetapi ada masanya dia terpaksa tahan juga, ya. Baik, ya, kita berhentikan sampai situ dululah, ayat 24. Untuk akan datang, kalau boleh habiskan, kalau boleh lah, ya. Habiskan sampai habis surah lah, yaitu innallaha alimun khabir, ya, sesungguhnya Allah amat mengetahui segala perkhabaran. Sesungguhnya Allah amat mengetahui, ya, segala khabir, amat mengetahui perkhabaran. Kita sambung dengan pelajaran sorab pula, ya. Kita nak bawa saya makan sorab juga. Kejap ya, saya buka. Ni, Wan datang jadi. Wan Kak Yung. Dalam pukul 1. Dalam pukul 1 nanti dia datang. Sengaja nih, jangan bising. Kita bilangan ke berapa hari tu? Bilangan? Kita make. 24. Okey. Kita buat saya makan bilangan 24, masih lagi bab rubai, tapi tasriful ajwab, ya, tasriful ajwab. Min babi af'ala yuf'ilu. Af'ala kan pak huruf, ya, asalnya fa'ala jadi af'ala. Jadi yang kita belajar ni bab-bab mu'tal, iaitu fi'il-fi'il yang ada huruf-huruf mu'tal, huruf lemah. Jadi contohnya iaitu saya berikan makna menghendaki daripada, ya, perkataan roda tu jadi aroda, ya. Roda jadi aroda. Aroda mudhari'nya yuridu, masdarnya irodatan. Amarnya arid. Jadi bila amar hilang huruf mu'tal, ajwab ni di tengah. Dia punya huruf mu'talnya di tengah-tengahnya hilang, ya. Jadi kemudian, ya, arid. Nahi dia la turid. Isim fa'ilnya muridun, ada mim. Itu menunjukkan isim fa'il yang. Isim maf'ul naikkan muradun, muro. Muridun, muradun. Makan dan zaman dia sama dengan isim maf'ul, muradun sama. Majhulnya urida. Jadi ya. Jadi nak tengok majhul, madi majhul, tengok madi ma'ruf. Madi ma'ruf jangan mula-mula. Aroda, kalau majhul urida. Kalau mudhari' majhul, yuradu, naikkan atas. Yuradu ada alif, sebab nak bariskan atas. Yuradu. Kalau ikutkan mudhari' ma'rufnya yuridu. Yuridu ma'ruf, yuradu majhul. Okey, tamrin 24, iaitu ya azala, maknanya menghilangkan. Okey, kita buat azala, mudhari'nya yuzilu, ada ya, yuzilu jadi ya. Masdarnya izalatan. Ikut contoh izalatan. Amar azil, nahi la tuzil. Baris depan, ya, la tuzil. Sebab dia 4 huruf kena baris depan. La tuzil. Isim fa'il muzilun. Isim maf'ul muzalun. Makan zaman muzalun. Madi majhul uzila. Mudhari' majhul yuzalu. Okey. Nombor 2, maknanya daripada perkataan yang kita selalu dengar tawil panjang tu, ya, tawil panjang, ya. Dia punya rubainya memanjangkan.
Memanjangkan. Cuba sebut madi mudhari masdar. Atola yutilu lagi. Itolatan amar. Atil nahi. La tutil isim fa'il. Mutilun isim maf'ul. Mutolun makan zaman. Mutolun. Madi majhul. Utila mudhari majhul. Yutolu. Okey. Nombor 3, ia mengulangi. Madi mudhari masdar. Buat sebut. Madi sebut. Ada mudhari. Yu'idu masdar. I'adatan amar. Aid nahi. La tu'id isim fa'il. Mu'idun maf'ul. Mu'adun makan zaman. Mu'adun madi majhul. Mu'ida mudhari majhul. Yu'adu. Okey, nombor 4 ya, ajaba. Sebut ajaba mudhari. Yujibu masdar. Ijabatan amar. Ajib nahi. La tujib isim fa'il. Mujibun isim maf'ul. Mujabun makan zaman. Mujabun. Madi majhul mudhari majhul. Ujiba yujabu. Nombor 5, makna mendirikan. Selalu kita jumpa perkataan yuqimunas shalah kan. Ni madi dia. Madinya apa? Aqama. Sebut aqama mudhari. Yuqimu masdar. Iqamatan ya, amar. Aqim nahi. La tuqim. Ada ayat aqimis solah. Itu aqim ya. Didirikanlah oleh engkau akan solat. Aqimis solah ya. Jadi aqimi itu pasal bersambung dengan alif lam shad. Kalau tak bunyinya aqim. Jadi nahi dia la tuqim ya. Okey, isim fa'il muqimun ya. Muqimun seorang. Kalau jamak muqimuna. Muqimunas shalah. Orang-orang yang mendirikan akan solat. Isim maf'ul muqamun makan zaman. Muqamun madi majhul. Uqima mudhari majhul. Yuqamu. Okey, nombor 6, ajaza mana membolehkan. Daripada ajaza jaiz harus kan. Ajaza mudhari'nya ajaza yujizu. Masdarnya ijazatan. Amar. Ajiz. Nahi. La tujiz. Isim fa'il.
Mujizun, isim maf'ul. Mujazun, makan zaman. Mujazun, mujazun. Madi majhul, mudhari majhul. Ujiza yujazu. Okey, yang akhir sekali dengan makna mengganjarkan, memberi pahala. Asabah, saya dalam Quran jumpa asabah. Ya. Baik, asabah mudhari'nya yusibu. Masdar dia isabatan. Isabatan. Amar. Asib. Asib. Nipis. Asib. Nahi. La tusib. Isim fa'il. Musibun isim maf'ul. Musabun, makan zaman. Musabun, musabun. Madi majhul. Usiba, mudhari majhul. Yusabu. Okey, cuba letak mana nombor 2. Mengikut wazan, memanjangkan. Nombor 2, memanjangkan. Kalau madi apa? Telah memanjangkan ia. Kalau mudhari? Ia memanjangkan. Kalau masdar? Berpanjangan. Kalau amar? Bolehlah tu. Panjangkanlah oleh engkau. Kalau nahi? Jangan kau panjangkan. Isim fa'il? Yang memanjangkan. Isim maf'ul? Yang dipanjangkan. Tambahkan ya. Yang dipanjangkan. Makan? Makan. Tempat. Tempat. Tak boleh letak di, nanti jadi majhul. Tempat memanjangkan. Letak tempat saja. Zaman? Masa memanjangkan. Madi majhul? Ujungnya apa? Ujung? Ia. Telah dipanjangkan ia. Mudhari majhul? Ia dipanjangkan. Okey, yang lain macam itulah. Mengikut wazan ya. Tambah ya, telah. Ia. Oleh engkau ya. Jadi untuk akan datang ya, tamrin yang ke-25. Ya, 25 itu tasrifun nakis. Nakis ni maknanya PL mu'talnya di akhir perkataan. Jadi bila PL amar, huruf mu'tal tu kena buang. PL nahi, huruf mu'talnya juga kena buang. Okey, sampai sini dulu untuk hari ini. Dan latihan akan datang saya dah hantar dalam grup ya, tengok sendiri. Jadi kita sudah dengan doa sadaqallahul azim, doa sadaqar rasulul karim. Wa nahnu ala